Tahu nggak guys, cuma karena batuk 1.200 orang meninggal terbunuh. Jadi, Napoleon Bonaparte saat perang di Timur Tengah bermaksud melepas 1.200 tentara Turki yang tertawan. Saat itu Napoleon kondisinya sedang terkena flu. Saat dia menginspeksi pasukan, Napoleon terserang batuk berat sampai dia ngomong Massacre tout. yang artinya batuk sialan. Tapi dasar kuping perwira tinggi militer pada waktu itu yang error, dia merasa sang Jenderal Napoleon mengatakan Massacre tout. yang artinya bunuh semua. Akibatnya 1.200 tentara Turki yang harusnya dilepas jadinya malah dibunuh semua. Hanya karena batuk Napoleon Bonaparte dan kuping perwira yang error.